YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дибир-будунасул мухьалда бараб жоги хабар букӀиндал, дов, рахӀимагьуллагь, кӀудиял чагӀазе кумек гьабурав чи абула, дов ЦӀадаса СагӀид. ХӀукуматалъул хъулухъаздаги вукӀарав, досул лъималги рукӀарал, гъомехалъ горкомалъул церехъанал хӀалтӀуда рукӀарал. Дов СагӀидица лъималазда лъазе гьабулаанила, щвараб жо босичӀого тоге, щолареде кверги бегьугилан. Дибирасдаги гьеб жо лъазе ккола. Кьун гуро толареб жо босиялъул гъосда гӀайиб букӀунаро. Цинги гӀадамазда зулму гьабун, данде бакӀарун, босун гуро чӀеларил абураб жо гьесул жо гуро. РахӀимагьуллагь, ГьоцӀалъа ХӀажаса МухӀаммад туснахъалда вукӀарав вуго 85 соналъ. Бикъун хъамун гуро. Гъомехалъ гьанже бизнесмен абун цӀарги лъун вичарухъанасе цӀар бугоха, гъомехалъ вичарухъанасе рогьо букӀунаан. Цо цӀар букӀана гъосда абулеб гъомехалъ. Гьанже гъо цо пуланав резинкаби ричулев чи вукӀун ГьоцӀалъ мадугьалихъ. Гъо проверка бачӀине мехалъ, гъо ХӀажас МухӀаммадил гъова рокъоб бахчун буго гъос, гъосдаги гьикъун, аб дур ани рокъо чи вачӀунарелъулил, проверкалда дутӀа щаклъуларелъулил, жиндаса гӀарза кьун бугин абун, гъосул рокъо рахчарал резинкаби. Цинги гъодин рахчун вугелъиялъул гӀарзаги кьун, гъосул рокъо проверка гьабураб гъоб. Ратиларищ чиясда рахчун вугелъул жани резинкаби, чанго ящик? Гьаб жо чиясда лъураб жо буго абичӀого, дов чиги къватӀи кьечӀого. Судалиги ун, хӀукмуги гьабун, 85 сон туснахъал вара гъос. Дов мадугьаласде кӀвечӀеб, гьел жал дир ругел, гьев чи жанилъуги абизеха. Гьанже туснахъал вугеб мехалъ гъосда цадахъ вукӀунго цоги гъосул ХӀажас МухӀаммад лъалев чи. Гьалмагъ цадахъ туснахъалда вугев. Гьав ХӀажас МухӀаммадица гъоз кьураб туснахъалъул квен кваналарогун, аскӀов вугев гъос цойгиязе толев вихьидал, гьаз жинца кваналеб букӀун буха, ХӀажас МухӀаммадица кваналеб букӀун гьечӀо. ЛъагӀел араб мехалъ абун буго гъо ХӀажас МухӀаммадил гьалмагъас: «Гьазул квен кванарав диеги, кваначӀев дуеги батӀалъиго бихьула гьечӀел дида, дицай кваназе гьечӀел тӀокӀа гьаб». ХӀажас МухӀаммадица рокъоса тӀехги бачӀинабун, къад кӀалги ккун, цинги къаси тӀохол кружка гьекъолев вукӀун вуго, тӀокӀ гъосул квен букӀун гьечӀо 85 сонал жаниб. Гьанже гъов гьалмагъас кванарав диеги расги квинчӀев дуеги батӀалъи гьечӀил абураб мехалъ, ХӀажас МухӀаммадица абун буго гъосда: «Гьабгощинаб бакъараб, хъоцӀараб бер тӀад бугеб квен квананил абун пайда букӀиниланищха мун вукӀарав?» Жакъа нилъ, дибирзаби, церехъаби, гӀемералъун вугев чиясе, кинавниги чиясе срочно къваригӀараб жо буго гӀарацха. Кинавниги чиясул берал руго гӀарцул лъугьун. Кинавниги чиясул ракӀги бугеб, берги тӀад бугелъун бугеб гӀарац босун нилъее гъолъ нилъеда рукъи чӀваларо, битӀун бицананиха, рукъи чӀваларо гъолъ. Кодоб букӀина, букӀухъе хвела. Цинги кванан, ретӀун, кеп гьабун, гъоркьа цинги машинабиги рекӀун, цинги батӀи-батӀиял руччабиги рекӀун, цинги гъолда релълъаралъунги мина-хъулбиги ран, щиб гъолъ нилъее кьезе бугеб? Расги кьезе гьечӀо гъолъ. Нилъерго чин хвей гуро пайда бахъуларо, амма босиларилан чӀарарав гӀадинав чиясе бачӀун гури чӀваларо гьеб. Аллагьасго дуниял бижараб мехалъ абун буго дуниялалде: «Аллагь тӀалаб гьабурасе кодо щвезе букӀа мун дуниял, мун тӀалаб гьабурасе бихьизе гуро букӀунгилан». Гьелъул правило гьеб буго. Дун киса-кибего свердилев вукӀаниги, дица жеги мажгиталдаса гӀарац босичӀо киданиги. Амма дун нечезавун гурого жеги лъицаниги росулъа нахъе витӀичӀо. Я ГӀалица кьун, я ГӀумарица кьун, я дида лъаларес кьун гурони. Гъодина къагӀида букӀуна, гъолъул хӀал лъазабизе лъикӀ гьечӀо. Аллагьас хӀал лъазабизе тӀамугеги. Гьанже гъов ХӀажас МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, щив гъосул бицинеб, цо жо цӀализе бегьила гъосул назмуялдасан. Об жани жо гьечӀеб кодоб букӀине кколелъул. Кодоса бахъун цӀалунлъи нилъее баракаталъе. Гъов вуго, рахӀимагьуллагь, гъов ХӀажас МухӀаммад хванил абураб мехалъ, МухӀаммад ГӀариф афандияс абурав, ХӀажасул МухӀаммад гурел хварав, шаригӀатги тӀарикъатги хванил абун. Гъов жив вугеб заманалъул мужтагьидлъунги вукӀарав гъов, шаргӀалъул хӀукму, гьав революцияги бахъараб, Отечественная войнаги ккараб, колхоз-совхозалги рачӀарал, нилъер бетӀергьанаб милкги кодаса араб, нилъер ракьалдаги бетӀергьанлъиялдаги къиямасеб къо чӀезабураб мехалъ, кин нилъее гъоб хӀалаллъулебали хӀукмуги бахъун нилъеда кодо кьурав вуго гъов, нилъецаго гъоб хӀалтӀизабуларого буго. Дица цо баракаталъ цӀалила гъосул. Расул витӀичӀого нилъ тӀоритӀизе хӀал кӀолев вукӀарав нилъер БетӀергьан. Гьаб буго устар кквеялъул хӀакъалъулъ. Жинги Аллагьасул каламги гӀола, аварагасул хӀадисги гӀола, нилъее тӀокӀа рухӀияв, диниявлъун вугев цевехъан къваригӀуларо, нилъеца Къуръаналдасаги хӀукму босула, хӀадисалдасаги хӀукму босула абун чӀараллъун вугел чагӀазе хъваралъун буго жо бугъос. Расул щай витӀизе ккарав? Калам Аллагьасуллъидал бугеб, Аллагьас щай Расул витӀичӀого калам кьун течӀеб, нилъехъе калам гӀолеб букӀаравани, Къуръан гӀолеб букӀаравани? Гьев вуго ас абулеб жо. Расул витӀичӀого нилъ тӀоритӀизе хӀал кӀолев вукӀарав нилъер БетӀергьан, киниги РахӀманас хӀикматалдалъун ХӀабибуллагь витӀун гурхӀел гьавураб. Гьанже гьев ХӀабибуллагь витӀарав гӀадин, гьесул ирс босарал гӀуламаалги досул сираталда чӀезе гьарураб. Гьададинго, дов авараг витӀарав гӀадин рахӀму-гурхӀел Аллагьасул, дов авараг накълулъидал досул ирсилал ритӀулебги гьебго. Гьадаб калам щибизе гъо ритӀулел ирсилал? ГӀуламаадехун рухьен гьечӀони, гӀамиясул амру битӀун кколаро. Гьададинав аварагасул ирсилалъун ругел гӀуламаадехун рекӀела бухьен гьечӀонани, кодо Къуръанги ккун, хӀадисги ккун, кьуркьурал тӀачӀунил абун, нилъ гӀамиял чагӀилъидал гӀамиясул амру битӀун кколаро. БукӀине ккола доздехун рухьен. Гьездехун махӀаббат гьабичӀонани, игӀтикъад, махӀаббат, ХӀабибасул нухда ритӀун кколаро. Аммарат, гьеб ккола нилъ киназулго букӀуна нафсул аммара. Нилъерго жаниса ракӀалъ буго гьаб дуниял хачазе тӀамулеб. Цинги иблисалъул нухда онелъун бугеб, иблисалъул бацӀ абула нафсул аммараялде. Гьеб аммара тӀагӀинчӀев гӀалимасдасан, гӀалимчи вугилан абун Къуръан хӀадисги лъазабун цеве чӀана, нафсул аммара буго гъосда жаниб. Гьеб аммара тӀагӀинчӀев дов гӀалимасдасан иблисияб вагьму тӀаса унаро. Гъосе команда иблисалъул букӀуна. Гьанже жиндейго тарбия гьабизецини досул гӀелмуялъул гьунар гӀоларо. ГӀадамал киса дос тӀоритӀулев, нафс жиндир бугелъун вугев чиясул жиндейго тарбия гьабизецини гьесул гӀелмуялъул гьунар гӀоларо. Щай гӀолареб? ГӀужбуялъул зулмат рекӀелъе лъугьун, жив гӀалим вуго, дун Къуръанги лъалев, хӀадисги лъалев, гӀелмуги лъалев, кутакав чи абун, гӀужбу чӀухӀиялъула бецӀлъи рекӀелъеги лъугьун, нафсул мутмаинна досе щоларо. ШаргӀалда рекъон малъаралъе битӀанхъулеб нафс досе лъугьунаро. Доб гӀужбуялъ чӀухӀиялъ бецӀлъизабун букӀуна. Жиндиего пайдаяб гьечӀеб гӀелмуялъ, жиндиегоцин пайда гьечӀеб досул доб гӀелму, чидай пайда гьаби щакаб жо буго. Жиндиего рушд гьечӀев, живго жинцаго тӀовитӀизе, нафсалда хӀалтӀи гьабизе кӀоларев, гьеб жиндиего рушд гьечӀес далиллъи гьабун, цевехъанлъиги гьабун, жиндир мурадалде гӀадан щоларо. ГӀалим къваригӀуна гӀавам халкъалъе, дов аварагасул ирсилав гӀалим къваригӀуна гӀамма халкъалъе. Кинав гӀалим къваригӀунев? ГӀелмуялъул нуралъ шайтӀан бухӀулев гӀалим къваригӀуна. ХӀабибуллагьасул варислъун вугев МухӀаммадул Машраб жиндие хӀакълъарав къваригӀуна цевехъан. Муршид хӀажалъула гӀалимасеги, Къуръан-хӀадис лъалев вукӀаниги, гӀалимасеги къваригӀуна муршид, кинав жиндил аммараялъе, доб нафсалъе игӀдам гьабизе, доб нафс туснахъ гьабизе, доб сибир гьабизе, жаниб буго нилъер нафсул аммара лъугӀизабизе ккани къваригӀуна муршид. ГӀелмуялъеги цоги жоялъе гуро. Живго жиндиего гӀун, гӀалимчи абураб мехалъ, живго жиндиегоги гӀун, гӀужбу бергьани, чӀухӀанани, гӀавамал къосине сабаблъун ккола дов гӀалим. ГӀадамал тӀоритӀизе гуро, гӀамма халкъ мекъи ккезабизе сабаблъун ккола дов. Доса жани гӀужбу букӀун. Даллун мудилл абун эсде абула гьеб мехалъ. КигӀан кӀудияв гӀалим вугонаниги, жиндир нафсги бугев, живго жинцагоги нафсалъе тарбия гьабуларев, цогиявги тӀовитӀуларев чи вукӀуна, жив къосарав жинца къосинавулев. Эсул гӀамалалда рекъон букӀула. КигӀана процент гъосул даса жанив нафсалъ бугеб, гьедигӀана къадаралъ гӀадамал къосинарулелъун живго къосаралъун вукӀуна гьев. Нафсул аммаралъул зулматалдасан, нилъер жаниб бугеб квешаб нафсалъул бецӀлъиялдасан муршидасул нуралъ нилъ рацӀцӀалъайги, ХӀабибуллагьасул варислъун ругел гӀалимзабиго нилъ данде гьариги. Хадубги, цӀаличӀого гӀелму лъалеб букӀарани, лъалеб анани, Жабраилас икъра абилароан. Нилъ чӀола кодо чӀумалги ккун, гъолги чӀикӀинарун, дица гӀелму цӀализе кколаро, цинги Аллагьас дие кьезе буго пулана до ГӀалиюн Хаваси гӀадин гӀелмуил абун. Гьедин чӀезе бегьуларо. Чияс тӀалаб гьабизе ккола. Нилъер тӀалабалда рекъон букӀине ккола жо. Гьеле цӀаличӀого гӀелму лъалеб анани, Жабраилас икъра абилароан. Икъра ккола тӀоцебесеб цӀал рещтӀаралъун бугеб сурат цӀале абун. Жибго Къуръан гӀолеб букӀаравани, авараг расуллъун гьавилароан. Жакъа кодо Къуръанги ккун чӀоларищ чагӀи, гьаб Къуръан гӀолил Аллагьасул калам гӀадан къваригӀунарил абун. Гьеб жибго Къуръан гӀолеб букӀаравани авараг расуллъун гьавилароан, Расулуллагьасул усват босарал, гьев аварагасул кьучӀ босарал гӀуламаал нилъелъ рукӀинароан. Гьел рукӀине кколел рукӀиналъулго рукӀуна гъол. Аллагьасул хӀикмат, ХӀабиб витӀана, Къуръан босун Жибрил эсде витӀана. Аллагьас жинца щай кьечӀеб ХӀабибасухъе, аварагги витӀун асухъе Къуръан кьоларогунищ гуро? Аварагасухъе, ХӀабибасухъеги босун витӀара Жибрил. Щибизе витӀарав? Гьидаяталъул нур долъулъ букӀараб дов, Аллагьасул калам Къуръан жаниб букӀараб чи тӀовитӀиялъулаб нур Жабраилас босун эсул рекӀелъе тӀуна. Эсул умматалъул гӀуламааца, гьадав аварагас гьадин, аварагасул умматалъул гӀалимзабаца досул сираталде халкъ тӀобитӀана. Гьадав аварагас гьадин. Гьадиян абураб хӀакъасул сипат, гьади буго Аллагь вуго жинца чи тӀовитӀулев, Аллагьасул сипат буго гьеб. Гьеб Аллагьасул сипат гьал гӀуламаалъан загьирлъун ккана. Гьадаб аварагасул ирсилалъунги гӀалиматлъаги гьадаб гьади абулеб Аллагьасул цӀар дудин бачӀуна. Доздасан загьирлъула. ТӀолго махлукъ буго бижун Аллагьас жиндир сипатазе мазгьарлъун гьарун. Гьаб кинабниги махлукъ бижарщина жо Аллагьасул сипатал жинасан къватӀир раккизе рижарал руго нилъ. Аллагьасул гьади, чи тӀовитӀулевураб сипат буго аварагасда жанилъураб, аварагасул ирсилалда жанилъураб. ГӀаламалъул рахӀмат, нилъер авараг, тӀолго гӀаламалъул рахӀматлъун вугев. Мазгьарул гьадилъун гьавурав вуго. Гьадаб гьади абулеб Аллагьасул сипат гӀаламалъего аварагасда жанилъураб буго, дозе гӀураб рахӀмат. Гьудатаз, дов аварагасул ирсилаз, цӀалулеб Къуръанун Карим гьаб нилъер цӀалулеб, досул къалбуялда рещтӀараб буго. Аварагасдасанги ракӀалда жанилъураб буго доб. Эсухъе вачӀарав РухӀун Аминги Жабраилги каламуллагьалъе мазгьарлъун вуго. Аллагьасул каламат загьирлъулеб точка дов Жабраил вуго. Ризкъиялъе мазгьар Микаил вуго, дов аварагасул вахӀюялъе загьирлъулеблъунги точка Жабраил вугев гӀадин, нилъер кваналеб ретӀулеб гьаб ризкъиялъе гьеб загьирлъулеб точка вуго Микаил малаик. Нилъее мазгьарлъун ракьгин лъим буго. Нилъее кисаб кьолеб дов Микаилас? Нилъее кьола зодасанги, нилъее кьола ракьулъанги. АрвахӀал росулев ГӀизраил вуго, нилъер рухӀал росулев ГӀизраил малаик вуго, нилъее загьирал амралдал вуго. Нилъер рухӀ лъица босулеб дос бахъун бачӀун кверги бегьунищ гуро, унтизавун, щокълъизавун, херлъизавун, загӀиплъизавун, хвезавун. Къагьриял сифатал, нилъеда жанир рукӀунел рачӀинчӀо чӀоларел хӀалалъул сифатал ругощал идлалгун игъва, нилъее жаниб бугеб къосен, мекъи ккей, илбис, шайтӀан, элъей мазгьарлъун буго. Дов вахӀюялъе Жабраил вуго гьоркьохъан, ризкъиялъе Микаил вуго, рухӀал росиялъе ГӀизраил вуго. Гьединго чи мекъи ккезе ккани, къосинавизе кканани, элъей гьоркьохъан иблис буго. Гьанже квешал авгьамаллъун дов иблисас щиб хӀалтӀи гьабулеб? Дов ГӀизраилас рухӀ бахъизе ккани унтизарулел руха. Иблисас мекъи ккезаризе ккани щиб гьабулеб? Квешал авгьамаллъун рекӀелъе лъугьун, мекъа-мекъа пикраби жани хӀалтӀизарун, элдалъун далалат нилъее буго, гьедин къосинарул гъолъ. Хадуги вачӀун гъоркье тункун гуро. РакӀалде жани рачӀун, квешал авгьамал, рекӀел хиялал, пикраби нилъ жужахӀалде унел. Гьеб буго шайтӀаналъул хӀалтӀи. Кинабниги фигӀлу, хайругун шарру, лъикӀаб квешаб кинабниги жо цо БетӀергьанасул фигӀлулъун вуго. Гьагъал гьоркьохъаби Аллагьаслъунаниги, Аллагьасул буго гъоздаги тӀад квер. Гьелъей мазагьирал гӀадамал руго. Гьагъаб Аллагьасул пиша, лъикӀаб квешаб нилъер гӀамал. Гьелъе загьирлъулеб бакӀ, Аллагьасул сипат загьирлъулеб бакӀ буго щиб? Нилъ. Гьабуралъул жаза нилъее буго. Гьидаят Бичасул. Гьидаят Аллагьасул букӀуна, шарру, квешлъи, шайтӀадул. ШаригӀас малъулеб адаб гьеб буго. Аварагас нилъеда гьедин абула, гьидаят Аллагьасде гӀунтӀизабе, квешлъи, игъва, къосен, гьеб шайтӀаналде гӀунтӀизабе. Гьеб адаб буго шаргӀалъул. ШайтӀанияб шарру, шаргӀиял нухал, адабал малъулеб Къуръанги буго. Къуръаналъ буго гьедин малъулеб. ТӀолалго ашяал асарал руго. Нилъедаса рачӀунебщинал лъикӀаб, квешаб гьежо, нилъер лъалкӀ, нилъер асар буго гьеб. Эзее аслулъун сифатал руго. Нилъер рекӀелъ бугеб сифатаздасан рачӀуна чорхол асарал къватӀире. Сифатал заталъе мазгьарал руго, ТагӀалаллагь, Аллагь вацӀцӀадав вуго. Нилъер гӀелму щола сунде, гьел сифатазде, Аллагьасде гуро. Кунгьуллагь, Аллагьасул хӀакъикъат, сущность, кунгьуллагьалде лъай лъилго щоларо. Затгун сифаталъулъ, Аллагьасул затги сифаталги, шарик гьечӀев фард Аллагь, алхӀамду, тӀолго рецц эсие буго. Ибнул Аварияс гьабураб калам агьлуялда лъалеб, инкар гьечӀогун, Аллагьас тавфикъ кьеги.